الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحب المقام الأعلى سيدنا ومولانا الحبيب المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، سيد أهل الدنيا وسيد أهل الأخرى، محمد الحامد المحمود الذي شرف الله به هذا الوجود صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فكما اجتمعنا فرحة به صلى الله عليه وسلم وفرحة بمعراجه، نسأل سبحانه وتعالى أن يجمعنا به على حوضه المورود الذي من شرب من شربة لا يظمأ بعدها أبدا. Bismillahirrahmanirrahim. Habib Abdullah bin Abdul Rahman bin Mukhtar beliau memulai tausiahnya di siang ini dengan mengucapkan alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang telah memuliakan manusia dengan seseorang yang sangat mulia, yaitu baginda Nabi kita Muhammad SAW. Maka dengan kemuliaannya kita semua menjadi mulia, dan alhamdulillah kita telah dikumpulkan di tempat yang mulia ini. Maka mudah-mudahan kita berkumpul di tempat ini dengan gembira akan baginda Nabi Muhammad dan mi'rajnya Nabi Muhammad. Mudah-mudahan kita semua nanti dikumpulkan di telaganya Nabi Muhammad SAW, yang mana dikatakan bahwa siapa yang meminum daripada telaga tersebut maka tidak akan haus selamanya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam أوذي أشد الأذى وصبر وصبر وصبر، وبعد الصبر يقع النصر والظفر، لأن الله سبحانه وتعالى جعل بعد العسر يسرين، فقال الحبيب محمد حاشا عسر يغلب يسرين. Maka Nabi Muhammad SAW disiksa dan beliau sabar, kemudian disiksa, kemudian sabar lagi, disiksa dan kemudian sabar. Maka apa yang terjadi setelah beliau sabar sebanyak 3 kali, Allah memberikan kepada beliau suatu kemenangan dan kemenangan, sebagaimana yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala bahwasanya dalam satu kesulitan pasti akan dibalas 2 kemudahan dan kemenangan. Sebagaimana Nabi juga menyampaikan bahwasanya tidaklah suatu kekalahan itu kecuali akan dibalas dengan 2 kemenangan. وكل من آذاه وكل من أساء إليه صلى الله عليه وسلم فصبر فنصره الله عليهم في يوم فتح مكة، وقال لهم ما تظنون أني فاعل بكم؟ قالوا أخ كريم وابن أخ كريم، حتى عدوه يرجو رأفته ورحمته صلى الله عليه وسلم. فقال الحبيب محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم لمن آذاه وأساء إليه ورماه بالحجارة ووضع السلاح عليه وهو ساجد، قالوا اذهبوا فأنتم الطلباء، فكأنما انتشروا من قبورهم فرحة بما من به عليهم النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Maka setelah Nabi disiksa, maka Allah membalas siksaan tersebut dengan kemenangan atas baginda Nabi Muhammad SAW yang terjadi, yaitu ketika Fathu Makkah. Ketika Fathu Makkah, maka Nabi memenangkan peperangan tersebut. Apa yang dilakukan, apa yang dilakukan oleh baginda Nabi? Mereka bertanya, apa yang akan dilakukan oleh baginda Nabi Muhammad SAW? Apa jawaban Nabi? Maka mereka menjawab, akhun karim wa akhin karim, kamu adalah saudara yang mulia dan anak dari saudara yang mulia. Musuh Nabi tetap mengharapkan daripada sifat kasih sayang kepada mereka. Akhirnya Nabi membalas jawaban mereka dengan mengatakan, pergilah kalian, sesungguhnya kalian semua dalam keadaan bebas. Maka Nabi
membebaskan mereka karena saking sayangnya dengan umatnya tidak akan membalas apa yang telah mereka lakukan. Ketika Nabi dilempar dengan batu-batuan, ketika Nabi sholat dilempar dengan kotoran dan bermacam-macam daripada siksaan, Nabi tidak membalas satupun daripada siksaan tersebut. ولهذا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أصيب بمصيبة فصبر وقال إنا لله وإنا إليه راجعون اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها إلا كان حق على الله أن يخلف له خير مما أخذ منه. Maka barang siapa yang ketika dia mendapatkan sebuah musibah kemudian mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun dan mengatakan bahwasanya ini adalah sebuah yang diberikan oleh Allah kepada dirinya, maka ini adalah benar daripada Allah, maka dia akan mendapatkan kebaikan daripada musibah tersebut. Kalau tidak, maka kalau dia tidak sabar atas musibah tersebut, maka kebalikan daripada sabar tadi dia mendapatkan petaka. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam في ليلة الإسراء عندما نصر الله سبحانه وتعالى به من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى رأى في رحلة إسرائه كثير من الغرائب والعجائب وخوارق العادة. Maka ketika perjalanan Isra Nabi kita Muhammad SAW, maka di dalam perjalanannya beliau melihat daripada kejadian-kejadian yang sangat aneh, daripada kejadian-kejadian yang sangat membingungkan Nabi. رأى في طريقه أناس تقرض شفاهم بمقاريض من نار قال من هؤلاء يا جبريل قال أولئك الذين يتكلمون على العلماء ورأى أناس يأكلون اللحم الميت وقال من هؤلاء قال أولئك الذين يغتابون الناس. Maka di dalam perjalanannya di antara kejadian yang dilihat oleh Nabi adalah ada suatu kaum atau kelompok yang mana mulut mereka itu dijepit dengan daripada jepitan daripada api neraka. Akhirnya Nabi bertanya, wahai malaikat Jibril, siapakah mereka? Kemudian malaikat Jibril mengatakan mereka adalah golongan yang menghina daripada ulama. Kemudian Nabi melihat lagi yang mana satu kelompok yang mana dimasukkan ke dalam perut mereka dari mulut mereka daripada api-api neraka. Kemudian Nabi bertanya kepada malaikat Jibril, wahai malaikat Jibril, siapakah mereka itu? Kemudian malaikat Jibril menjawab, mereka adalah sekelompok yang suka menggibah. ورأى النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم في ليلة إسرائه من مكة المكرمة إلى بيت المقدس رأى في إسرائه ذلك المكان الذي كلم الله فيه موسى تكليما فنزل وصلى ركعتين في مكان طور سيناء حيث كلم الله موسى فيه ربه تكليما حتى يشرع لأمته أن يتبركوا بمكان تعبد الصالحين فإن محل تعبدهم تتنزل الرحمات والبركات لأن طلب البركة من شرع سيد البريات محمد صلى الله عليه وسلم. Dan di antara kejadian yang terjadi dalam perjalanan Isra-nya Nabi adalah Nabi diperlihatkan suatu tempat yang disebut dengan Tur Sina, yang dimana di tempat ini adalah ketika Nabi Allah Musa beribadah, dan di situ Nabi Allah Musa berbicara dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dalam kejadian ini ada sebuah isyarat bagi umatnya bahwa kita sebagai umatnya untuk selalu mengambil suatu keberkahan daripada orang-orang yang soleh. Seperti di tempat yang mana Nabi Allah Musa berbicara dengan Allah. Di situ Nabi sholat 2 rakaat
dan diminta untuk berdoa, dan di sini kita diminta oleh Nabi untuk mengambil keberkahan daripada orang soleh, karena di tempat ibadahnya orang soleh di situ banyak turun daripada anugerah dan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. وسيدنا محمد أفضل من موسى وأفضل من عيسى، لكن الله سبحانه بدليل أنه كان صلى بهم إماما في جميع الأنبياء والمرسلين في بيت المقدس، لكنه يشرع لأمته طلب البركة من مظانها. Maka Nabi kita Muhammad SAW yang sudah kita ketahui bahwasanya beliau lebih afdal daripada Nabi Allah Musa, lebih afdal daripada Nabi Allah Isa. Akan tetapi beliau menjadi seorang pemimpin di Baitul Maqdis, menjadi imam daripada seluruh nabi-nabi dan rasul. Adapun Nabi singgah di tempat Nabi Allah Musa ini adalah sebagai syariat bagi umatnya untuk mengambil keberkahan daripada orang-orang soleh yang mereka sangka itu adalah orang soleh. ولما عرج به إلى السماء الدنيا النبي محمد صلى الله عليه وسلم رأى أبو البشر، رأى أبانا آدم، ورأى عن يمينه جماعة كثيرة وعن يساره جماعة كثيرة، فإذا نظر عن يمينه تبسم وفرح، وإذا نظر عن يساره حزن وبكى. Maka ketika Nabi kita Muhammad SAW Mi'raj, naik ke langit yang pertama, maka beliau bertemu dengan Abul Bashar, yaitu Nabi Allah Adam. Maka Nabi menoleh ke samping kanan dan ke samping kiri. Ketika menoleh ke samping kanan, maka beliau melihat suatu kaum yang sangat banyak. Akhirnya beliau tertawa dan tersenyum. Dan ketika menoleh ke samping kiri juga banyak kaum tersebut dan beliau sangat sedih. قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم يا جبريل من هذا؟ قال هذا آدم أبو البشر، وهؤلاء الذين عن يمينه بعث الجنة من ذريته، فإذا نظر إلى أعمالهم الصالحة فرح وسر، وهؤلاء الذين عن يساره بعث النار من ذريته، فإذا رأى أعمالهم السيئة بكى وحزن. Maka Nabi bertanya kepada malaikat Jibril, siapakah mereka wahai malaikat Jibril? Maka malaikat Jibril menjawab, ini adalah Abul Bashar Nabi Allah Adam. Adapun kelompok yang di samping kanannya ini adalah salah satu penghuni yang masuk ke dalam surga. Mereka yang melihat atau mendapatkan banyak daripada amal-amal solehnya dari kaum Nabi Allah Adam. Kemudian di samping kirinya ini adalah sekelompok dari zuriat Nabi Allah Adam yang mereka lebih banyak melakukan kejelekan dan maksiat, dan mereka salah satu daripada penghuni neraka. ولما عرج به إلى السماء السابعة رأى سيدنا الخليل إبراهيم متكئ على باب الجنة، فلما جاء إليه النبي محمد صلى الله عليه وسلم قال له أهلا وسهلا بالابن الصالح والنبي الصالح. Ketika Nabi naik lagi sampai ke langit yang ketujuh, maka Nabi kita Muhammad bertemu dengan Khalilur Rahman, yaitu Nabi Allah Ibrahim alaihissalam yang sedang berdiri menunggu di depan pintu surga. Kemudian Nabi Allah Ibrahim mengucapkan kalimat selamat datang kepada Nabi kita Muhammad SAW, mengucapkan selamat datang wahai anak yang soleh, wahai Nabi yang saleh. فقال سيدنا إبراهيم للنبي محمد صلى الله عليه وسلم يا محمد أقرئ أمتك مني السلام. Kemudian Nabi Allah Ibrahim menyampaikan, wahai Nabi Muhammad, sampaikanlah kepada umatku dariku kepada mereka assalam. وأخبرهم بأن الجنة قيعان أي أرض مستوية لا فيها ارتفاع ولا انخفاض. Dan katakanlah kepada umatmu wahai Muhammad bahwasanya di dalam surga ini adalah sebuah tanah yang membentang, tidak ada tanah yang turun atau tanah yang membukit.
وأن غراسها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. من قال مرة ورثت له شجرة في الجنة. فقال سيدنا عمر إذا نكثر قراسنا يا رسول الله. فقال الله أعلى وأجل. إن الله لا يمل بالعطاء يعطيكم ما لم تملوا ما دمتم مقبلين بالأعمال الصالحة. الله يعطي بغير حساب. فما دام الإنسان مقبل على الله بطاعته أكبر الله عليه بفضله ورحمته ونصرته وعطائه. Maka Nabi Allah Ibrahim menyampaikan, wahai Muhammad, sampaikanlah kepada umatmu bahwasanya kita bisa menanam dalam kebun surga itu dengan mengucapkan subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Dan barang siapa yang mengucapkan kalimat tersebut satu kali, maka dia akan mendapatkan satu pohon di dalam surga. Kemudian Sayyidina Umar bertanya kepada Nabi Muhammad SAW, wahai Nabi Muhammad, ya Rasulullah, kalau kita mengucapkan bukan hanya satu kali tapi berkali-kali, bagaimana jadinya nanti kebun tersebut? Maka Nabi menjawab bahwasanya Allah lebih maha tinggi daripada apa yang kita bayangkan. Maka jika kita berzikir kepada Allah, betul-betul kita menghadapkan diri kita kepada Allah dengan betul-betul dengan ketaatannya, maka Allah akan membalas ketaatan kita dengan pertolongan, dengan segala anugerah dan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. لهذا لما أن النبي إبراهيم خص أمة النبي محمد بالسلام والنصيحة، فلهذا أمة النبي محمد تصلي على النبي وعلى سيدنا إبراهيم بكل صلاة مفروضة ومندوبة، لأنه من تقدم بالإحسان والله سبحانه وتعالى يقول وهل جزاء الإحسان إلا الإحسان، من أحسن إليك تحسن فله كما أحسن إليك، وهكذا قال الله سبحانه وتعالى في القرآن. Maka karena Nabi Ibrahim telah mengucapkan salam kepada umatnya, maka kita telah diwajibkan oleh Allah di dalam salat kita untuk bersalawat kepada Nabi Muhammad SAW dan mengucapkan salam kepada Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Entah itu di dalam salat yang wajib ataupun salat yang sunnah. Ini semua kenapa? Karena Nabi Allah Ibrahim telah berbuat baik kepada umat Nabi Muhammad, maka Allah balas kebaikannya dengan diucapkan salam kepada Nabi Ibrahim dalam setiap salatnya. Begitulah kita, jika kita melakukan sebuah kebaikan kepada orang lain, maka kebaikan itu pasti akan dibalas. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, maka tidaklah sebuah kebalasan kebaikan kecuali dengan kebaikan. Maka berbuat baiklah kita kepada siapapun yang kita hadapi. Nabi Muhammad SAW kana yuhsin ala man ahsana ilayhi wa yuhsin hatta ala man asaa ilayhi sallallahu alaihi wasallam. Dan adalah Nabi kita Muhammad SAW berbuat baik kepada orang yang berbuat baik kepada beliau, dan juga berbuat baik kepada yang berbuat jelek atas diri beliau. رجل أراد قتله صلى الله عليه وسلم يقرب منه في الطواف ويخب بسكين تحت ثوبه يريد قتله، فنظر إليه النبي محمد صلى الله عليه وسلم ووضع يده على صدره فقال ماذا تحدثك في نفسك يا فضالة؟ فقال لا شيء، يسبح يا رسول الله. فسقطت السكين من يده خوفا من النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وقال له هل لك في خير الدنيا والآخرة تشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله؟ وقال أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أنك محمد رسول الله. هذا الذي يريد قتله، والنبي محمد صلى الله عليه وسلم يريد هدايته. Di dalam sebuah sejarah disebutkan ketika Nabi Allah SAW, maka artinya mengikuti beliau di dalam tawafnya. Orang ini memasukkan pisau di dalam bajunya.
Ketika Nabi tawaf maka diikuti sampai suatu itu Nabi melihat daripada atau mencurigai daripada orang tersebut, kemudian memegang daripada dadanya, kemudian mengatakan yang terlintas di dalam hatimu wahai fulan. Maka dia mengatakan tidak ada apa-apa. Akhirnya ketika menyampaikan itu terjatuhlah pisau tersebut. Saking gemetarnya ketika Nabi mengucapkan kalimat tersebut. Kemudian Nabi mengatakan, apakah ada yang lebih baik daripada saksi bahwasanya Tuhan selain Allah bahwa Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Kemudian lagi mengucapkan, aku bersaksi bahwasanya tiada Tuhan selain Allah dan tidaklah aku bersaksi bahwa Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Bagaimana Nabi ketika orang ini mencoba untuk membunuhnya, tapi Nabi mencoba untuk memberikan hidayah kepada laki-laki tersebut. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam علمنا أن لا نكافئ بالسيئة الحسنة لقوله سبحانه أن لا نكافئ بالسيئة السيئة لقوله سبحانه وتعالى ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم أي صديق قوي الصداقة. Maka di sini Nabi kita mengajarkan kepada kita semua agar tidak membalas kejelekan dengan kejelekan, akan tetapi sebaliknya balaslah kejelekan tadi dengan kebaikan, sebagaimana firman Allah Ta'ala yang maksudnya maka tolaklah kejelekan itu dengan sebuah kebaikan, karena di antara keduanya ada teman yang sangat baik yang kepada kita. فالنبي محمد صلى الله عليه وسلم في ليلة المعراج وصل إلى حضرة الإطلاق، أي حضرة لم يبلغها نبي مرسل ولا ملك مقرب، لم يبلغها إلا الحبيب المحبب حبيب الرب الأعلى النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Setelah naik ke langit yang tujuh, Nabi naik lagi ke Sidratul Muntaha sampai ke Hadratul Ilahiyah, yang mana di tempat itu tidak ada satu nabi pun atau yang dekat kepada Allah sampai ke tempat tersebut, bahkan para malaikat pun tidak sampai ke tempat tersebut. Tapi tempat tersebut hanya bisa sampai daripada kekasih yang memang dicintai oleh daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. وأعطاه الله سبحانه وتعالى هدية كما هي العادة إذا جاء ضيف ينصر بهدية، وأهدى أعظم مهدي لأعظم مهدى إليه النبي محمد صلى الله عليه وسلم. أعظم مهدي الرب وأعظم مهدى إليه هو النبي محمد، أعطاه هديتين. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan sebuah hadiah kepada kekasihnya Nabi Muhammad SAW, yaitu dua hadiah. Sebagaimana kalau kita kedatangan tamu, maka sepantasnya kita memberikan hadiah semampu kita kepada tamu tersebut. Maka di sini Allah adalah sebaik-baik zat yang memberikan hadiah, dan Nabi Muhammad adalah sebaik-baik yang menerima hadiah diberikan oleh Allah dua hadiah. الهدية الأولى خواتيم سورة البقرة، وقال صلى الله عليه وسلم إنهم من تحت عرش الرحمن. Hadiah yang pertama adalah akhir daripada surah Al-Baqarah, yang mana di sini dikatakan bahwasanya ini ayat ini ada di bawah daripada arasy Allah Subhanahu wa Ta'ala. Supaya dia harus فقال صلى الله عليه وسلم من قرأ خواتيم سورة البقرة في ليلة كفتاه عن أذية الناس وأذية الجن. Maka barang siapa yang membaca daripada akhir surah Al-Baqarah dalam satu malam, maka akan cukup dua ayat ini cukup bagi dia artinya daripada gangguan daripada manusia dan setan. وقال صلى الله عليه وسلم من أصابه هم أو كرب وقرأ آية الكرسي وخواتيم سورة البقرة كشف الله همه وحزنه وكربه. Maka barang siapa yang mendapatkan dalam dirinya sebuah kesulitan dan kegundahan,
maka bacalah daripada ayat kursi dan akhir daripada surah Al-Baqarah. Maka barang siapa membaca dua ayat ini, maka Allah akan bukakan daripada kesulitan tersebut dan Allah akan hilangkan kegundahannya. خواتم سورة البقرة آمن الرسول إلى آخر سورة البقرة. Yang dimaksud dengan khawatim Al-Baqarah di sini adalah daripada ayat Amanah Rasul sampai akhir daripada surah Al-Baqarah. الهدية الثانية التي رجع بها النبي محمد صلى الله عليه وسلم من عند ربه العلي الأعلى الصلوات الخمس. Dan رحمه الله سبحانه وتعالى 50 صلاة ولا زال يسأل ربه التخفيف رحمة بأمته حتى جعلهن 5 فأراد أن يسأل ربه التخفيف من ال5 فسمع النداء من العلي الأعلى هن 5 أي بالعدد ب50 أي بالثواب. Maka hadiah yang kedua yang didapatkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW adalah salat, yang mana sebaik-baik hadiah yang Allah berikan kepada Nabi kita Muhammad SAW. Maka pertama kali Allah telah mewajibkan kepada Nabi kita dan kepada umatnya 50 salat. Dengan teruslah Nabi kita meminta kepada Allah untuk diberikan sebuah keringanan karena rasa sayangnya kepada umatnya sampai pada bilangan 5. Kemudian ketika ingin meminta keringanan tadi, ada suatu seruan dari langit mengatakan ini adalah 5 dari hitungannya saja, tapi 50 dari segi pahalanya. لأن كانت الصلاة أعظم العبادات البدنية عند الله سبحانه وتعالى فهي صلة بين العبد وربه. Maka salat ini adalah salah satu yang paling agung dari paling afdal daripada ibadah tubuh kita. Maka salat ini adalah suatu penghubung antara seorang hamba dengan penciptanya. فإذا أراد الإنسان أن يتصل بالرحيم الرحمن برابا نمبر الله برابا نمبر الله berapa nomor Allah. Jadi jika seorang manusia ingin mempunyai hubungan, kalau kita ada masalah mungkin kita menghubungi orang yang penting atau sesuatu yang bisa menolong kita, maka beliau menyampaikan kalau kita ada suatu kesulitan, maka yang kita hubungi siapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala. فإنه جعل رقم أساسي في صلاة الصبح ركعتين والظهر 4 والعصر 4 والمغرب 3 والعشاء 4. هذا إذا أردت أن تتصل بالله وواظب عليها في أوقاتها يكون نمبر الله منقوش في قلبك. Maka barang siapa yang menghubungi Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan salat subuh 2 rakaat, salat zuhur 4 rakaat, salat asar 4 rakaat, salat maghrib 3 rakaat dan salat isya 4 rakaat, maka ini adalah nomor yang menyampaikan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana kita di sini bisa meminta pertolongan kepada Allah, dan ini adalah suatu penghubung daripada seorang hamba kepada Sang Penciptanya. المواظب على الصلوات في أوقاتها ييسر الله له رزقه في الدنيا وييسر الله حسابه في يوم القيامة. Maka barang siapa yang betul-betul menjaga dan mendirikan salat 5 waktu, maka Allah akan mudahkan bagi dia urusan di dunianya, dan Allah juga akan memudahkan urusannya nanti di akhirat kelak. وتنزل الرحمة والبركة على بيتي وعلى أهلي وعلى عيالي وعلى مالي ما دام من في البيت يقيم الصلوات في أوقاتها، والبيت الذي فيه من يترك ولو صلاة واحدة لا تنزل عليه رحمة ولا بركة. وَإِنْ جَاءَهُ رِزْقٌ فَهُوَ رِزْقٌ بِلَا بَرَكَةٍ. Maka jika penduduk rumah atau penghuni rumah tersebut menjaga salat 5 waktu, maka akan mendapatkan keberkahan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jika dia mendapatkan rezeki, maka rezeki yang didapatkan adalah rezeki yang barokah. Tapi jika di dalam penghuni rumah ada satu saja yang meninggalkan salah satu daripada salat 5 waktu, maka tidak ada keberkahan di dalam penghuninya. Begitu juga kalau mendapatkan rezeki, maka rezekinya juga tidak berkah. النبي محمد صلى الله عليه وسلم يقول يا أبا هريرة مر أهلك بالصلاة يرزقك الله من حيث لا تحتسب. Maka Nabi Muhammad SAW mengatakan kepada sahabat Abi Hurairah,
wahai Abi Hurairah, ajarkanlah, perintahkanlah keluargamu untuk sholat, maka Allah akan memberikan kepadamu rezeki yang tanpa kamu sangka. الذي يترك الصلاة أو يؤخرها عن وقتها من رجل أو امرأة ذاك لا يحب أولاده، لأن بصلاح الآباء والأمهات تصلح البنات ويصلح الأبناء وتصلح الذريات. Maka jika salah satu daripada ayah atau ibunya tidak menjaga daripada sholat, maka tentunya juga tidak bisa mendapatkan atau sulit mendapatkan daripada zuriat yang saleh yang baik. Maka dengan baiknya daripada ayah dan ibu mereka menjaga sholat mereka, maka mereka akan mendapatkan anak laki-laki atau perempuan yang saleh dan salehah. هذا الشهر المبارك شهر رجب الأصم الصبر والرحمات والبركات، شهر بعراج النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، ففيه نتذكر فريضة الصلوات الخمس، أي أن حولية للصلوات الخمس نتذكرها، كيف امتن الله على هذه الأمة ببركة النبي محمد بهذه الصلوات الخمس التي جعلهن الله واجبة في اليوم والليلة، كما قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم: 5 صلوات كتبهن الله أي فرضهن الله على العباد في اليوم والليلة. Maka di bulan ini, bulan Rajab yang disebut juga dengan bulan Al-Asr, yang mana Allah curahkan di bulan Rajab ini daripada banyak anugerah dan berlipat-lipat ganda dari pahala. Maka di bulan Rajab ini terjadi sebuah Isra dan Mi'raj, dan mana bisa kita katakan sebagai suatu haul, yaitu peringatan daripada sebuah hadiah yang Allah berikan kepada kita, yaitu salat 5 waktu, yang mana Nabi telah mengatakan dalam hadisnya, salat 5 waktu ini adalah salat yang Allah wajibkan atas umatnya sehari semalam. Rajab syahrul harf, وتحرث أرضك بالتوبة والندم والكثرة من الاستغفار. شهر الحرث. Dan di bulan Rajab ini adalah bulan Al-Hajj, yaitu kita mengajak untuk mendorong untuk kita banyak bertobat, meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala dan kembali kepada Allah. وشعبان شهر الغرس، يزين غرسك في شعبان بإكثارك من الصلاة والسلام على حبيب الرحمن محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Dan bulan Sya'ban adalah bulan di mana kita mulai menanam, dan di sini kita diperbanyak untuk membaca salawat kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ورمضان شهر الحصاد، فإذا حسن حرثك وحسن غرسك حسن حصادك وما تجنيه من الثمرة في رمضان بإدراك الثواب الجزيل من الرحيم الرحمن وإدراك ليلة القدر ليلة الغفران. Maka kalau sudah dan bulan Ramadan adalah bulan kita memanen daripada apa yang telah kita tanam dan kita siram dari bulan Rajab dan Sya'ban. Kalau kita sudah bisa menanam dengan baik, kemudian menyiramnya dengan baik, maka kita akan mendapatkan suatu panen yang sangat baik juga, yaitu kita mendapatkan bulan Ramadan dengan penuh ampunan daripada Allah, dan kita mendapatkan daripada Lailatul Qadar yang mana amalnya lebih baik daripada 1000 bulan. وقد ورد عنه صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أنه قال: من صام 3 أيام من شهر حرام، الخميس والجمعة والسبت، حرمه الله على النار. وفي رواية أعطاه الله ثواب عبادة 900 عام. Disebutkan dalam sebuah hadis, barang siapa yang berpuasa pada bulan-bulan haram, diantaranya bulan Rajab, yaitu hari Kamis, Jumat dan Sabtu secara berurutan, maka dalam satu riwayat bahwa siapa yang berpuasa Allah akan mengharamkan jasadnya daripada api neraka. Dalam riwayat yang lain, bahwa siapa yang berpuasa di hari 3 hari tersebut secara berturut-turut,
Allah akan memberikan pahala selama 900 tahun. قال وهب المنبه أن من قال وهو رافع يديه إلى السماء 70 مرة صباحا و40 مرة في المساء رب اغفر لي وارحمني وتب علي لم تمس النار له جسدا بخصوص شهر رجب إذ ينبغي الاستغفار في كل شهر من شهور السنة، لكن في رجب كان السلف الصالح يكثرون أكثر من الاستغفار لأنه شهر الاستغفار وشهر الله الذي يمن فيه بالمغفرة على عباد التائبين المستغفرين. Maka disebutkan oleh Wahab bin Munabbih, barang siapa yang mengangkatkan kedua tangannya kemudian mengatakan Rabbil firli warhamni wa tub alayya sebanyak 70 kali pagi dan 70 kali sore, maka barang siapa yang membaca zikir tersebut maka tidaklah tersentuh tubuhnya daripada api neraka. Dan bulan Rajab ini adalah bulan istighfar, yang mana di sini kita dianjurkan untuk memperbanyak istighfar. Tapi bukan dimaksud istighfar ini dikhususkan kepada bulan Rajab, tapi tetap kita setiap bulannya membaca istighfar. Terlebih lagi para salafus saleh mereka memperbanyak membaca istighfar di bulan Rajab. فإن الإكثار من الاستغفار والإكثار من الصلاة على السمي المختار أمانا من جميع المصائب والفيروسات والكورونا. لو صبت عليكم السماء فيروسات وأنتم مكثرون من الاستغفار والصلاة على النبي المختار فلن تمسكم بأذى وأنتم في أمان بشهادة الصادق المصدوق محمد الذي لا ينطق عن الهوى. Maka barang siapa yang memperbanyak daripada istighfar dan bersalat kepada Nabi Muhammad SAW, maka dia akan selamat dan aman daripada segala penyakit, aman daripada virus, aman daripada corona. Ini semua dibuktikan oleh baginda Nabi Muhammad SAW, yang mana beliau mengatakan tidaklah mengucapkan kecuali bukan daripada hawa nafsunya. خصوصا في يوم الجمعة فإن النبي محمد صلى الله عليه وسلم يقول أكثروا من الصلاة علي في اليوم ليلة الغراء أي ليلة الجمعة وفي اليوم الأزهر أي يوم الجمعة. Maka di hari Jumat ini kita perbanyaklah daripada salawat kepada Nabi Muhammad SAW. Karena disebutkan dalam sebuah hadis Nabi SAW bersabda, perbanyaklah kalian daripada salawat kepadaku pada malam Jumat dan hari Jumat. Allah وفقنا وإياكم للإكثار من الصلاة على النبي ومن الاستغفار في آناء الليل وأطراف النهار. Mudah-mudahan Allah memberikan taufik kepada kita semua untuk selalu memperbanyak daripada istighfar dan selawat kepada Nabi, entah di waktu pagi ataupun di waktu malam. ويبارك لنا ولكم في رجب وشعبان بلغنا رمضان وعيننا على الصيام والقيام واجعلنا من العتقاء وبدائه من النيران ويوفقنا فيه للإكثار من تلاوة القرآن. Dan mudah-mudahan Allah memberikan keberkahan kepada kita pada bulan Rajab dan bulan Sya'ban, dan kita disampaikan oleh Allah kepada bulan Ramadan, dan kita diberikan pertolongan untuk mendirikan daripada dan melaksanakan salat di bulan Rajab dan Sya'ban ini, dan puasa di bulan Ramadan, dan kita berikan kekuatan oleh Allah untuk memperbanyak daripada membaca Al-Quran. Barik fi hadzal majlis yaj'al ma'mur بالخير والبركة ومعمور بالعلوم النافعة ومعمور بالحاضرين من الخيرين والخيرات ويوفقنا وإياكم وإياهم لاتباع النبي محمد سيد السادات. Dan mudah-mudahan di tempat ini diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan tempat ini diramaikan daripada orang-orang yang berzikir, orang yang baik dan baik, dan diramaikan daripada zikir dan ilmu-ilmu yang bermanfaat. Dan mudah-mudahan kita diberikan taufik untuk mengikuti daripada jejak baginda Nabi Muhammad SAW. ويوفقنا وإياكم لتربية الأولاد والبنات على سنة النبي محمد ومحبة القرآن ومحبة الصلاة لله سبحانه وتعالى
وأن يواظبوا عليها في أوقاتها وأن يكثروا من تلاوة القرآن ومن الصلاة على حبيب الرحمن محمد صلى الله عليه وسلم. Dan mudah-mudahan kita semua diberikan taufik oleh Allah untuk senantiasa menjaga, diberikan pendidikan yang baik kepada anak-anak kita, mendidik anak kita dengan menuntut ilmu agama, mendidik anak kita untuk menjaga sholatnya, mendidik anak kita untuk bisa membaca Al-Quran dan membaca daripada salawat kepada Nabi Muhammad SAW. فإن الله سبحانه وتعالى يقول فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا. إذا سمعنا القرآن يجب علينا أن ننصت ولا يجوز لنا أن نتكلم عند تلاوة القرآن ومن القرآن الخطبة أو التذكرة. Dan yang disebutkan dalam firman Allah, apabila disebutkan atau dibacakan daripada Al-Quran maka diamlah. Jadi kalau kita mendengarkan ada yang membaca Al-Quran, kita diam. Dan di antara daripada Al-Quran itu adalah khutbah atau mau'izah hasanah. فإذا سمعنا باسم النبي محمد صلى الله عليه وسلم في مولد أو في خطبة ينبغي لنا أن نرفع أصواتنا بالصلاة على النبي محمد، فقد ورد وعيد شديد في من يسمع باسم النبي ولا يصلي عليه صلى الله وسلم عليه وعلى آله. Dan apabila kita mendengar daripada disebutkan yang Nabi kita Muhammad SAW, maka kita jawab salawat tersebut kalau bisa dengan suara yang tinggi, karena ada ancaman yang sangat berat bagi orang yang ketika disebutkan nama Nabi tapi dia tidak bersalawat kepada Nabi Muhammad SAW. في خطبة اليوم كم مرة نذكر اسم النبي ولم نسمع أحد في المسجد يرفع صوته بالصلاة على النبي، وفي مجلسنا هذا كم مرة نسمع باسم النبي ولا سمعنا المسجد يرتج بذكر الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فكيف نتعرض لدعوة النبي إلا بالإكثار من الصلاة على النبي؟ وإن لم نصلي على النبي وقعنا فيما حذرنا منه النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Maka beliau menyampaikan beberapa kali ketika beliau khutbah tadi di salat Jumat menyebutkan nama Nabi, tapi tidak ada atau sedikit sekali yang menjawab salawat tersebut. Begitu juga di majelis ini beberapa kali beliau menyebutkan nama Nabi, tapi tidak ada atau sedikit sekali yang menjawab dengan suara yang sangat tinggi sampai majelis ini tidak bergetar karena tidak ada jawaban daripada salawat tersebut. Maka kita takutkan kalau kita termasuk apa yang telah diancam oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Maka bagaimana kita bisa untuk mendapatkan siraman hari ini kalau kita belum bisa menyambutnya dengan baik, yaitu memperbanyak dengan salawat kepada Nabi Muhammad SAW. دخل النبي محمد صلى الله عليه وسلم على سيدنا عائشة والحجرة مظلمة، فلما فتح الباب أشرقت الغرفة كأن الشمس قد أشرقت فيها في الليل، فتعجب سيدنا عائشة من هذا النور العظيم، نور الرؤوف الرحيم محمد صلى الله عليه وسلم. يا عائشة ويل لمن لم يرني يوم القيامة. قالت ومن لا يراك يا رسول الله؟ قال صلى الله عليه وسلم البخيل. قالت يا رسول الله وما البخيل؟ قال صلى الله عليه وسلم البخيل من ذكرت عنده فلم يصلي عليه صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Mana disebutkan dalam sebuah kisah, yaitu ketika malam itu sangat gelap dan padam lampunya. Akhirnya masuklah Nabi Muhammad SAW ke kamarnya Siti Aisyah. Ketika itu teranglah kamar tadi disebabkan cahaya daripada baginda Nabi Muhammad SAW. Kemudian Nabi mengatakan, wahai Aisyah, sesungguhnya sangat rugi. Kemudian Siti Aisyah berkata, siapa yang rugi wahai Rasulullah? Maka Rasulullah menjawab, orang yang bakhil. Kemudian Siti Aisyah bertanya, siapa orang bakhil itu ya Rasulullah? Kemudian Nabi menjawab, orang yang bakhil itu adalah ketika namaku tersebut tapi orang tersebut tidak bersalawat kepada diriku. اللهم يا من غفر له الخير وعنه عليه وكل وعن عليه. اللهم انا نبات من مدد فاجعلنا عصا دائمته. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره يا مالك الدنيا والاخره. اللهم اغفر لهم عن الامه، اللهم اغفر لهم والقربى،
اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا اللهم يا من وفقها الخير وأعان عليه ووفقنا للخير وأعنا عليه اللهم اغفر قلوبنا وقوالبنا سيئاتنا ومقاصدنا اللهم اغفر لنا ما واحفظنا فيما بقي وحسنا بالطاعات ولا تكلنا في المعاصي والمخالفات برحمتك يا حي يا قيوم بجاه نبيك محمد سيد السادات أن تنصر عصيب الجميع الأتيه بالعز المكين من الذنوب والخطيئات يا ذا الجلال والإكرام وصلح لنا الأولاد والبنات وصلح الزوجات جعلنا صالحات ضائعات عابدات راضيات مرضيات يا رب البريات إنك على ما تجاوز بجبل جدير وصلى الله على سيدنا محمد النبي وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بسم الله.